Wy binne hjir hjoed om wat ferkuolling te soargjen, foaral saaklik foar de bern. Waar wie natuerlik perfekt en ja, bern fine it leuk. It is mear even, krekt even ouwe even leuk even wat wetter spjatsje. Hartstikke leuk. Kin moai even. Het is gewoon superleuk dat ze dit hebben georganiseerd voor alle kinderen. En ja, het is gewoon leuk om daarvan af te springen en zo. Dus ja. Spuit even met een paar met brandweerblussen en zo en die gaan ons helemaal nat spuiten en je kan hier gewoon van die mooie dingen afspringen. Dat is gewoon leuk. Dit mag normaal niet en deze keer gebeurt het wel. Ik heb dit eigenlijk nog nooit meegemaakt en het is gewoon fantastisch. Ja, de bern die vindt het natuurlijk fantastisch even. En de ouders denk ik stiekem ook wel even. Dus ik denk dat de Jaan de meesten ook wel even een beetje water even nog in de door. Maar nee, het maakt Jood kennen. Ik maak hier gewoon veel plezier en ja, alle kinderen mogen komen, dus dat is heel leuk.